Dogmoka long Camteron Auditorium Hall along SUHRID Mate Suri Check Keron. Than Bang Kihoy, School along Lekacha Raja Han, Kabor Ipusi, Akoiwang. Microfinance along Tangka Kachoramasat Marathon, Kachesong, Hangzhou, Hanghai. Kardom Adap Abirta long pen nilisami Julie Baby non-arjekta birtang ton pen. Lo ke charli atuma phan lapen se ka chelang iji amen pen sorkar ahin pen kapanong pipon suri check bang pharo sirkep sosia phan keron po. Kiramtang pray ni phai inkora isi arni lakha krener kep hawar ke legislative assembly angkang arlu lo charli osomara tuma phan lapen se ka chelang iji phan pura dogmoka longkam teron auditorium hall along SUHRID mate suri check kerona side dengpon. Bangso suri check keron pona hut lo ke charli atuma phan inuralong suri pho lapen se ka chelang iji atuma phan inuralong suri plia check bang pharo sirkep atuma phan kerona side dengpon. Maya long Alohia Manpen, Lakha Krener Kep, Hawar Kehat MLA, Joyram Ingling, KAAC Deputy Chairman, Rites Inghi, EM Khonsing Rongpi, Karbi Anglong DC, Chandrawas Sinha, Dokboka Thongnongbe College Vice Principal, Babu Teronatum Chetongdon. Kachetongdun Alohia Tumpen Lam Take Jaipon Hut Kaning Japon Lake, Bangso Avar Sai Kelongdun de Langatum Setame, Apor Caprega Hut, Longponji, Lasi, non Kelong Lelangatum Anta, Ning Oinang Ni Butan Ponsi, Loge Charlianat Anso Se, Kapaprangdun Tegji, Bualam Te, Aputak Tan Paripon. Once like toka with the Dorcasto Dorcasto Jiman Kome, Toka all of basic about Dorcasto basic then I mean Milai so that I could know a contour the kinship Kudu Bonchito de you can never was some such. Some Nirvason I hear. I'm what else prostitute? You know the prostitute Dong Mukak Pen Samsing 80, Carving Long Live. Bakalia Mate Volongkomaji Rongsopi Anglum Kedo, Town Janata Hindi High School Patua Klamalongle, Tan Bang Kehoy, Rambris Johan Kacheraija Pan, Kabor Ipua Koipen, Mai Ingnidud. Volongkomaji Alongkedo, Town Janata High School Kapatua Long Klama Parman, Sorkar Pen Jiri Troxy Alongle Pajir Pondo. Bangso Alongle Dungalo Amatsi, Tan Bang Kehoy, Rambris Johana Panta, Padu Toilo. Bota Rambris Johana Banka Chamata, Bangso Kapatua Long Clam Alongle Kacherai Deja Pansi, Kabor Impusi, Hadagaratum Akoivano. Laso Putak, Praini Pankora Hini Arni, School Ahemalong, Kaching via my Padupon. Ramboli Johan Kecharipona Mayalong, Tanbang Kehoy, Rambris Johana Putak, Raratum, Penang and Kichokcha Koiva. Halpu Bangso School, Mahang Patek Lopupen, Kapatua Long Clam, Kapating Turpon Japan, Piniarni Anta, Tang Asai, Keklem Ponpidera Jok, Bangso Patua Clam, Nonke, Sok Ahidia Sonsi, Chiplang der Luputa, Kachetong Donaratum, Akoivan. Maya Long, Laso Putak, Penanganaram, Chingwai Chingside Therapy. Kechok Che, Ketar Lib Japan, Investigation Committee Setani, Seng Ponlo. Halapu, a koinang kipialam, doan, a hokali pusi, Tanbang Kihol, Rambris Johan, Chikubir Pon. News X Report, Carving Long Live. Nomalam su Dina Mopan, Beer Tank Tonic Sina. Dina mo pivotal birta arju thilona lakha inkorapho nilip MSC constituency ke parlo choki hola marjong klabalong kedam tang pre ni phai inkora isi arni ada por phai tre si malompen microfinance along tangka ka chorama sarbi maratum kache songa sai kedeng Karbi Anglong laki kiduk det along ripina
bangswajok methang ahemarit kachalana ji aphan ke ongdong asar pimaratum micro finance along tangka choramdon dadlo bangswajok micro finance hin pasitami methang kachelong nang jia tangka apajok adonadon damsi tangka kachangdam padukon bomlo bonda sar pimara bitung atuma bangswa tangka ki chitu nang nelo pajok kedam tang penangana porpen kedo anatum chepengsi kachesong asai dengponlo Lason thotsi kedam tang preni phain kora isi arni koilamati choki hola panjan lapen duarbagori la committee pliatum chelang petpen karbi anglong along micro finance along tangka ke chorama tuma pharman along kachesong padodamlo bangso kachesong amai along choki hola committee amai phi kakrung taropi pen kachepahem phi ponalong chunbang jersey intipi pen danglok bang pharosuse sarpi maratu mayalong chetongdun Mayalong kakrung tarupi kaninja tengke methang hemalong tangka akenang dopik laswa jok ke ongdong asar bimaratum tangka choramdon dadlo lapen chitu bomlo bonta microfinance atuma bang ke hanga kele kisik thu piga jok nona bangke do anatum chelang pet pensi chitu un elo pura kachesonga sai dengpona kolo posi pherang ke along ningje pong to nini non ki pudamji po bangke pini nitum la bangso a meeting nitum people se pati nang kok mapuke lake non ke dam tang an setame laso a company a micro finance a company ili tum cho en lo la sila ke cho en pen itum la ke dam tang an sa ki claim bom lo la se chun pon bom lo la se non ki chun che dolang la sila so chun che tek la anutin a sar pimar amuhila tum setame la ang so kam claim bom lang punang chong hong do ra anutin tatu ti denot La pusona kisunga pora hur methang ke job hantong chiri poma mate microfinance phansi chitu po la sila soa kisunga long team karbi anglong ke japon cem tuliram rong hang labang so alama puthak nangram pek nang ji pusi chuningri mai ke jora hur microfinance go back arohon go back fdfc go back pusi hang tarampen mai chekak po koilamati pen samson inti karbi anglong live Kedamtang preni phai kresir cap arni Karbi Farmer Association pherangkya mai ke phahut maipu Avinas Ronghang akoi ke ban Forest asai kamalong OSD bian narjari ke amithang ke do bohalong amatsi boreng anghoi ke jorahulat pinchong dat boke aning kerepen kaning jealam mate ang thek kabi pusi pherangkya butung atum karjura mahud nang chathandun Forest asai kamalong OSD klembang BN narjaria phan Karbi Farmer Association klembang atumpen akoi kibana tenke boreng kipia men pen tangka NC aron re pen bang pharo ki thomamuni datuma phan boreng a hoi piponsi a hemalong amat boreng ke jorakula chipin chongdet pusi akoi wanlo lapen laso along BN narjaria bangke inut BD guru ason ke klembom PCCF lapen ang hoiso klembang bangke thoma bang phatumta kachera dundu Lasila hai aron repen boreng ke jorta babang phatuma phan KAAC atum insai pamenang jipusi KFA amaipu Avinas Ronghang ke hang padupo non nitum ka chini teng as per nitum a source teng pulote more than 200-300 asakuri ka already illegally totally la poisa men pen si palut erlo la pen ke ladak poisa long dalal e claim tundo third person do ladak ke claim long alang la najari agent lo dalal do la sila jari arbat ke mastermind lo je right for job lo mastermind ke bn najari hello logat da PCCF ta chirap do lo nitum chini even politician dum da do costa mil tamit dum bank nitum input bank non mat an strong input kalina stami we have adopted that they have nexus with the politician also Forest asai kamalong lapu an pharo aboreng ang hoi aron re pen BN narjari ke jor lapu rat angno ki hopun aputhak pherang ke tum narjari ke do bohalong karju kapatini da mahut nakata thando na tenke nili ke do boha ke boreng ke jorakulat pinchong dat puke ang theka alamsi kaning je chot Jongsi ni hemalong amat boreng ki pia men pen tangka ke endun ang thek do mulote rat angno paklang dak non pusi BN narjari thir thipen lamtar ki po Sir Guru, Arwan Sir Guru, Raisa Logan BSc, Organization Black Logan Asul, Raisa Bevala then, Arwan Moiman Bosor, Holia Bosor, Sakai to Aile. They have a few with this.
tak motor karma non nitum ka chini teng as per nitum a source teng pulote more than 200-300 asakuri ka already illegally totally la poisa men pen si palut erlo la pen ke ladak poisa lo dalal claim tundo third person do ladak ke claim lo alang la najari agent lo dalal do la sil najari arbat ke mastermind lo je bright for job lo mastermind ke bn najari hello logate da pcc ta ka chirap do lo alang linang ka jethan dun thua tengke KFA asong pen pherang ke amai dode raphi ajahak hamphanga songja puatum nili phan kangkhon ki doa jok nili long bangsi penangan alam kachingki jethan padupon langputa nang jethan dun tangte Karbiang long live pen bangso alam kya puthak lamthe karjudun kangtunga bangke lapuhen lo KFA amai phu avinas ronghang ahin pen ke chok chevek along ke chok chepu jong thit nang ji pwa tengsi ke chok che puthak pherang kya mai pha ponsi ke patu joy alam rara thengno paklang pi khutlo bonta KFA amai phu avinas ronghang ahin pen ke chok che abang phwa tuma phan a ho akang sai pipon vek nang ji pu ke hang padu det ben aphi aja hak ham phanga song tuma bangke aphi keng bien narjara hem dam pen kangkhon kangjin so ang thek kachepak lang dam ke kopia phan lo lapen kopia lam kaching kidam ja phansi kedam lo mate voreng tong kachong dam thurong lo maputa cherok tok arara tumke kamang hudun dokok lo Resonance report Karbiang long live Akhir bajiro na lituma porch pipen birta nang kilang tuna pot pinia Adap Abirta ke lapon si kantonik lo